Вай малхбале хьуьйсур ду, вай малхбузе кхийдар ду, вай вешан амалца, аматца, Ӏадатца, водаца мел ца догӀург хьехор ду. Вай къайлашха, церан Ӏаламаташка дог догӀур ду, са а дуьйсур ду, цхьаццанхьа хьега а хьоьгур ду. Хьолан букъ белла, дуьненах Ӏехабелла, делаза мел дерг шайна магийна, син-Ӏалам дохийна, цхьа а сийлалла ца юьтуш, синош догӀмийн лолле дерзийна, нанерг нана йоцуш, да да воцуш, йиша-ваша, тайпа-тукхам, гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, доллучу шайн Ӏер-дахарх къепе, синкъерамашка, хелхаршка, эшаршка, кхерстаршка, конкурсашка, сарташка, корта бахочу молханашка, маларшка, бохка а, эца а мегачу безамашка ерзийна йолу оьздангалла ю-кх кху заманахь лера дукхах болу нах бешарг, цара лоьхург. Тахана санна оцу меттан паргӀато йолуш къоман, суна схьахетарехь, тоххара хьалха заманахь бен Ӏедал, совет Ӏедал тӀедеанчул тӀаьхьа цкъа а цкъа хилла аьлла ца хета суна. И вуно чӀогӀа дешар юкъа а доккхуш, ишколаш, ликбез, шайиг и юкъа йоккхуш, къам Ӏамо деза йоза, дешар бохуш, и совет Ӏедал дӀахӀоттийначу 20-чу а, 30-чу шерашкахь, цу шерашкахь чӀогӀа дукха болх бина. Ӏаламат дукха болх бина йозанца, дешарца. Амма вайн ма-хаъара, цуьнца цхьаьний уггар дешнарг, уггар кӀорге ваьлларг дӀа а лоцуш, дӀа а воккхуш. Иштта а бина и болх. Делахь и йоза коьртачу декъана цу хенахь юкъадалийна ду. ХӀинца цу хенахь деш дерг муха хилла аьлча, хӀинца оьрсийн маттахь олу ас, период языкового строительства аьлла. Къоман шена гуш долу хӀума, шена хьалха дерг, гуш дерг, шен цуьнан дахарехь дер, дахар эр олу-кх вай, иза цхьа долу хӀуманийн цӀе хуьлуш ю къоман. И цӀе цхьана хӀуманна яцахь, и ца хилла бохург дац, и хӀума яйна бохург ду. Но адамана махкахь, хӀинца и принцип ю-кх иза, хьайн махкахь доцуш долу хӀума, хьуна гина доцу хӀума, цкъа а хьуна гина а доцу, доцу хӀуманийн цӀе хуьлийла дац. Масала, цуьнца доьзна ю, цхьа нохчийн маттахь я йоцуш йолу цӀераш ярий, кхечу махкахь долу дийнаташ хуьлийла и, ораматаш хуьлийла и, шайггара цунна цӀераш кхоллар иза мотт кхиоран некъ ца хета суна. Масала, кит. Кит, кит ду-кх нохчийн маттахь. Компьютер, компьютер ю-кх нохчийн маттахь. Масала, уьш ахь нохчийн маттахь цӀераш кхуллу-кх, иза мотт кхиоран некъ ца хета суна. ХӀунда аьлча вай мотт ца безарца доьзна дац, мотт ларбар лаарца доьзна ду. Совет Ӏедал кхуллучу хенахь Ӏаьрбийн йоза хилла лелош дерг. Иза хууш массо а хилла аьлла, аьттехьа а ца хилла, делахь а лелош дерг и хилла. Оьрсийн йоза, оьрсийн аьлча, нохчийн йоза латинский графики тӀехь, латинский элпашца 25-чу шарахь юкъадаьккхина. 1925-чу шарахь. Цул тӀаьхьа 12-13 шарахь и йоза лаьттина, вайн а лаьттина, кхин цхьа 50 сов къам хилла иштта, дина пачхьалкхехь дина хилла и. 1938-чу шарахь, 38-й год, вайн нохчийн йоза кириллицей, оьрсийн алфавит тӀе даьккхина. Вот и мур бу чӀогӀа йозанна а, дешарна а пайдехь хилла а, тӀаккха дуккха а хаамаш йозанехь билгалбаьхна а аьлла. Цул тӀаьхьа вайн ма-хаъара оцу 38-чу шарахь дуьйна къаьсттина и тӀом баларий, шолгӀа дуьненан тӀомий, вай цӀера дахар и бахьана долуш вайна хазне санна хьал тишделла вайн. Культура кӀорге хила езаш ю, хьал долуш, таро йолуш хила езаш ю, хӀо дуьнен чохь йиса лаахь, кхиа лаахь, ша, цунна шен дахар, дац, ларда лаахь, культуран шен дахар ларда лаахь, хӀо дахарехь ша хила лаахь, бохург ду-кх со ала гӀертарг. Цундела и конкурентоспособный хила еза культура. Масала, и бохург ду, дуккха хӀумаш ду-кх хьесапе эца дезаш. И тӀекхуьуш долу чкъуро тӀе муха лоцур ду бохург ду хьесапе эцаш. И царна атта болу некъ бу, кхуьуш болу мотт а чолхалле ца кхийда, атталле кхийда олуш ду. Да, и ю цхьа билгало. Масала, вай компьютер ма ала, масала, цунна цхьа дош, аса билггал и дош цхьа эцна ца боху, и тайпа кхин дешнаш ду-кх вай. Суна хаьа, хьуна хаьа, цхьацца вай Ӏилманчаша диканиг лаарца до цара, цхьацца хӀара дош ала дезара, вай нохчийн маттахь иштта ала дезара аьлла, юкъадоккху цо, оцу маттах ма-дарра аьлча, къахкабо нах. Цкъа делахь а, иштта хӀара болуш берг вай къоман дешнаш, вай халкъан къоман дешнаш олуш боцу нах а, уьш а царах муххале а къехка. Нохчийн маттахь республика алар вай маттана кхераме дац. Масала, компьютер алар, стюардесса алар. Нохчийн маттана кхераме хӀун ду? Ӏаж ца олуш, яблоко алар ду кхераме. Вай меттахь долуш долу дош ца олуш. Вай меттахь доцуш долу дош и тӀеэцчахь, и нохчийн дош ду. ХӀинца оьрсийн словарь дошам тӀе хьаьжчахь, йоккха процент ю-кх церан тӀеэцна дешнаш. Уьш тӀеэцна дешнаш ду, оьрсийн дешнаш ду аьлла ду уьш. И республика, школа, уьш дерриге оьрсийн дешнаш ду-кх, цара тӀеэцна лелош хилча. Иштта вай къоман дешнаш ма ду уьш, матто тӀеэцна. Цхьанна а заманахь ца хиллачу кеппара Ӏедалера, конституцера, Ӏилманера, коьртера когийн айрашка кхаччалц аьтто бу нохчийн шайн мотт Ӏалашбан, иза Ӏамабан, хазбан, базбан, цӀинбан, иза цӀунашла а ца керчабеш, цуьнца гӀиллакх леладан, цуьнан лерам бан, сий дан, кхин цхьа а хӀума дацахь, дуьне цец-акха доккхуш, Делан эхарте бирзинчу нохчийн сийлахьчу къонахийн синойн дуьхьа лара безара вай вешан мотт. ХӀинца тӀаьххьара долуш долу хьал муха ду аьлча, и меттанаш талла а деза, Ӏамо а деза, уьш даржо а деза, арахоьцуш йолу Ӏаматдерг, кхерг, шадерг цунна оьшуш дерг дан а деза бохуша, вай пачхьалкхехь иштта лаьтташ ду и хьал. Цул сов, 2022-чу шарахь дуьйна 32-чу шо тӀекхаччалц дӀабоьдуш болу и мур, 10 шеран мур, иза дуьненан юкъарчу меттанийн 10 шо аьлла, иштта билгалбаьккхина. ХӀокху дуьненна тӀехь а дӀадовш долу кегий къаьмнаш а, тӀаккха меттанашна хуьлуш болу Ӏаткъам а, даккхийчу меттанашкахь и кегий меттанаш дӀадерзош, дӀабоьдуш болу болх а, и шаберг ган а гина, и къаьмнаш лардан деза, уггар хьалха церан мотт ларбан беза аьлла, иштта хӀокху дуьненна тӀехь ду и хьал, вайн пачхьалкхехь ду и. Оцу декъехь паргӀато ю вайн алсам. Делахь а дуьне жимма хийцаделла, вайн ма-хаъара техника чӀогӀа ю, вайн глобализация олу цунах. Цхьа ца хуучо баш дош бен дуй аьлла хетар долуш, Ӏаламат чолхе хьал ду иза. Меттанашна, къаьмнашна тӀе вуно боккха тӀе Ӏаткъам беш хьал ду иза. Цундела оцунах вайна ларделча, вайн ницкъ кхаьчча цунах лардала, ша мотт ма Ӏамабе бохуш, ма талла бохуш, ма бийца бохуш, хӀокху дуьненна тӀехь цхьа стаг ца хаьа суна, я хьаькам ца хаьа, я рядовой стаг ца хаьа. Цхьа дош юкъа дӀадалар маттана боккха эшам бу, хӀунда аьлча и дош хилла ца Ӏакхий, дийнна кхетам ма бу иза, боккха кхетам ма бу оцунах. ТӀаккха я Ӏаддуьту иза, я шена хууш доцу маьӀна долуш санна, я классный гайтина нийса билгал ца боккху, я дукхалле терхьа нийса ца гойту, и ду. ТӀаккха кхин цхьа суна, сайна хезарг, со меттан Ӏилманча вац, хьуна ма хаъара, со литератор хета суна. И цхьа Мациев словарь йоцург легарш дац цхьанхьа. Дешнаш лега ца доккху, цхьанний цхьана словарь яц. И ма ду уггар коьртаниг. 300 эзар дешархо ву боху тахана вай махкахь. 300 эзар нохчи, 300 эзар кхоллам, 300 эзар амал. Ткъа цӀий цхьаъ нохчи. Ма доккха хӀума ду иза. Хьовсал, шу кхана-лама и 300 эзар нохчи онда а ваьлла, хьекъале, кхетаме, шайн вожарийн дай амалехь, шайн халкъана а, махкана а, шайн орамийн охӀланна а тешаме а волуш, тӀанк аьлла нохчаллех хӀоьттина а волуш, дӀахӀоьттича, царна нохчийн мотт хиъча, Цара нохчийн маттахь ойла еш хилча, мел сийлахь деза хӀума ду иза. И бераш кегий долуш дуьйна дӀа, оцу нохчийн матте йолу шовкъ, садик хуьлу церан, берийн бошмаш олу вай, цӀахь доьзалехь хуьлу и. И мотт вай хьалха ненан мотт олура цунах. Хьалха-м и ненан мотт бацара, и ден мотт хиллера хьуна хьалха. ХӀинца хилла-кх цунах ненан мотт. Оцу наноша буьйцуш берг оьрсийн мотт бу-кх, оцу шен беран нохчийн мотт, нохчийн маттахь дош ца Ӏамош, оцу беро буьйцуш болу и важа мотт хьа а лоций, оцу маттахь доккху наноша, дукхахболчу наноша, къаьсттина гӀалахь. Къаьсттина гӀалахь. И къамел, и хӀума оцу доьзалехь, и нохчийн мотт буьйцуш вай ца хилахь, делахь, цхьа зама яьлча, эшам хир буй те олий, кхерам-м хета оцу нохчийн маттана. И нохчийн мотт-м, иза-м вай хьалха олуш дара, баккхийчара олуш дара и, делахь, ма нохчийн мотт хууш стаг ву и олура. Иза-м оцу маттахь шера ву бохург ма дацара и. Нохчийн гӀиллакх хууш, гӀуллакх хууш, оьзда а волуш, нохчашна юкъахь лелларг дерриге а муха, мичахь, хӀун дан деза а хууш, и дерриге а нохчийн маттахь ала а хууш ву бохург дара иза. И ша йолу, и оьрсийн маттахь аьлча, и комплекс ю и нохчийн мотт хууш ву бохуш волу стаг, маттана шера хиларх ала дезаш дац и. Цундела и агӀо чӀогӀа терго ян езаш ю хӀокху заманчохь. Бераш, хьалха Ӏилмано муха бахара, 7-8 шо кхаччале беро шен мотт хьалаьцна хила беза олуш дара Ӏилмано. ХӀинца оццу Ӏилмано 5 шо кхаччале хьаэцна хила беза цо, боху цо, шен мотт. Цул тӀаьхьа цуьнга Ӏамалур бац ца боху. Амма и ойла яр кеп юй, оцу шен цо хьалха хьалаьцначу матта тӀехь хир ю цунна, и шен мотт цо тӀаьхьа Ӏамабахь, и ойла яр мотт хьалханиг хир бу, шениг шолгӀа мотт санна дӀагӀур бу боху, Ӏилмано бохуш ду иза. Цундела и кхерам бу вайна, делахь и мотт дӀабер бу бохуш дерг, иза цхьа дика Дала адамна тӀехь дитина дац и, и мотт Дала белла бу, и мотт Дала Ӏалашбийр болуш бу. Нагахь санна оцу Дала бохург деш, Делан лаам тӀехь вай хьадогӀуш хилахь. Вай деш гӀуллакхаш ду, деш дацара бакъдан цкъа а ца динчу кепара. Масала, Ӏедал гергахь дерг дай, вай совет заман чохь ца хилларг Ӏедал гергахь дина. Ӏедал декхар хӀун ду, цунна законе бух кхоллар. Законе бух нохчийн маттана кхоьллина бу, нохчийн мотт пачхьалкхан мотт бу аьлла. Кхайкхина бу. Вай Конституци тӀехь бу и, нохчийн мотт бу аьлла. Закон ду маттах лаьцна. Россин пачхьалкхан Конституци тӀехь ду, шен къаьмнийн республикашкахь оьрсийн маттаца цхьаьна къоман мотт хила йиш ю пачхьалкхан аьлла. Нагахь ца хуьлий вай иштта, вайна оьгӀазло йийр ю, муха хир ю оьгӀазло? Цуьнан цхьа кеп и мотт дӀабаларий, цунна тӀаьхьа къам даьржина дӀадахарий. И ду-кх вайн кхераме дерг. Цул сов хӀинца вай олучу хенахь, мотт дӀабаьлча къам дӀадолу олу. Долу, иштта долу. Делахь а, и мотт маца болу дӀа, и къам дохадолу делча болу-кх и дӀа. Хьалха мотт дӀа а болий, тӀаккха духуш дац и къам. Къам духа долалой, тӀаккха болуш бу и мотт. Нагахь санна хьуна хьайх чекх са а гуш, хьайн къомаца болу ларам хьан дӀа а болуш, хьуна хьайн къам лахара а хеташ, хьуна престиж олу-кх вай оьрсийн маттахь, кхин берш хьайл лакхара а хеташ, церниг хьайшул деза а хеташ, хьо дӀавоьрзий, тӀаккха хьан къам довр ду, хьуна чохь долу хьан са а дӀадер ду, цуьнца цхьаьна хьан мотт дӀабер бу. ХӀунда аьлча хьуна оьшуш йоцу хӀума охьатосу. И хьуна маца оьшу, делахь, сан къам нехачул ледар вон а ма дац, хӀара сан къам ма ду, сан дайша бийцина мотт ма бу, сан дай оцу кешнашкахь хӀокху лаьтта тӀехь лаьттах бохкуш ма бу, нохчашна тӀе юьхьӀаьржо, гӀело ца яйта гӀерташ, синош дӀаделла а ма бу, тахана а вайн бийца шорта турпалхой а ма бу, яхь йолуш нах а ма бу, оьзда а ма бу, Дала мукъалахь вай, Дала ма-кхоллара вай чекхдевр ду-кх аьлла вайн дог-ойла хилча, Дала мукъалахь и мотт дӀабер бац. Кхин цхьа хӀума ду, Далла дика хуур ду и вайн чул. Оцу цӀийца а ду дукха хӀума ду цуьнца. ХӀинца и мотт ларбеш, хьан къам лардеш хьадогӀуш дерг, хӀинца вай мотт лору уггар хьалха билгало, къоман мотт. И уггар хьалха гуш йолу билгало ю и. Амма цул чӀогӀа Ӏилмано, этнологино лоруш йолу билгало иза оцу къоман са ду. Менталитет, национальная психология, кхечу тайпана стереотип поведения. Дуьнен тӀехь дуккха а меттигаш ю, ша шен мотт ца хууш стагана, къоман доккхачу декъан, оцу цхьана къоман доккхачу декъан шен мотт ца хууш, амма ша мича къомах ву хууш, шен гӀиллакх дӀа а лелош, хьабогӀуш. И ритуал олу цунах Ӏилманехь. И къоман ритуал юй, ялор, яхар, стаг дӀаверзор. ХӀинца и ялор, яхор-м вайн ма-хаъара, яхар-м и мелла а хийцаделла а догӀуш ду вай, амма стаг дӀаверзор вайнехан Ӏедалехь ду, бусалба Ӏедалехь ду, цигахь буьйцуш берг нохчийн мотт бу. Оцо а вайн юкъахь йолу юкъаметтиг латтош ю, вайн ма-хаъара, Дала дуьнен тӀе ваьккхина стаг валаза вер волуш вац цхьана схьа. Цундела и тезеташ вайн ца лаьтташ дойр дац, Дала кӀезиг хуьлуьйтийла уьш. Делахь а цигахь а вай цхьаьна ду-кх, цхьаьна кхеташ ду-кх вай. Оцо дуккха гӀоли ю вайн. Тахана жима бер и делахь а, и мотт, кхечу къоман мотт шена мелла а шера хууш, гӀоли хууш, тӀаккха тӀекхача аьтту болуш, тахана и велахь а, кхана оцу тезета гергара стаг, вовзаш волу стаг, юххера стаг, лулахо дӀаваьлча, шен дӀахӀотта дезачохь, цигахь оцунна и шен мотт шен маттахь вистхила хууш дацахь, и юьхьӀаьржа хир ву-кх. Къа ду-кх цуьнан тӀаккха. Цунна Ӏамо безар бу-кх и, ца Ӏамийча, и дукха къорза хир ву-кх оцу юкъахь. Цундела а Дала мукъалахь, и вай дӀатосур бац аьлла хета суна. Делахь а и бохуш ца Ӏаш, къахьега дезаш гӀуллакх ду-кх вай. Меттан говзанчаша шайн агӀор дукха йоккхучу эвсараллица болх бина беш бу. Мел дерг чулоцуш, хьехархошна гӀоьнна, дешархошна дешарна мисхал эшам ца хуьлуьйтуш. ХӀинца нохчийн меттан хьехархошна тӀехь ду нийса а, цӀена а, хаза а, кхета атта а, Ӏамабан синкъераме а хуьлучу бесса и мотт хьехар. Кхин цхьаъ ду, ша хьехархо а хила веза, каре а хьалха нохчийн меттан нийса яздар, нийса алар, бакъонаш шалшера хууш, шен белхан лаккхара говзанча.